lanndugol ɗum, ko leefi domaine ji, ka ɓe jonnoo on teerenji, fii yo on darnu ɗum woni e tawi ko honde tuma heɓuɗon ɗin teerenji ɗon e ko honno heɓirɗon? Kono woniri min e gouvernement Lansana Conté on, o waɗananno bail ministre Barmo Kindiya. E bail mo duuɓi 60. Ko ɗum waɗi ko hitaande duuɓi 13 ni, duuɓi 13 e feccere gila ɗum waɗi. E bail en construction de 60. Haray ɗum ko fii Kindiya tun, onon huɓɓindirɗon ni, ka no woni nokkeeli goo kadi, onon e laamu? Kala ka ɓe anndi, miɗo mari e domaine, ko fof muɗum ko Jésus. Fof muɗum. Ɗum ko Kindiya e Matam, Koron. Ɗi ɗon nokkeeli fof tati ni woni jogaama. Goɗɗum ko bail, goɗɗum ko propriété, goɗɗum ko mi soodidi e gouvernement on par décret présidentiel. Haray non ko onon tun wondi e ɗum ɗoo ka, haray ko commerçant ɓe buy no tawa e fii gouvernement on e fii ƴettugol ɗee ɗee? Tigi tigi on ko kanko mi anndi. Eyo, mi yii ko feƴƴi Kindiya kon. Ɓe ari, ko ɓe wi'i won mi timminaali contrat on, ko haldanoo ko darnugol ngol. Min mi ko goonga, haray ɗum timmataa nde wootere. Haray ko e nder no timmira mi woniri. Ko 2020 ɗoo mi timminaynoo ko woni ko contrat on wi'i kon. 2020 ɗoo tawi ɓe addanii lan kaydi wonde ɓe saisiti centre on. Contrat men on naa ɗum wi'i. Contrat on ko wi'i, ko si tawii ella yani, en tummbondiray, men ndaara ko honno men moƴƴintinirta ella on. Men waawaali nanondirde, haray e men yahay ka justice, e justice on waawa senndude. Argol wi'a timminaali tun yana e nokkuure nden, e adda gaasi pompa yimɓe wonɓe ton ɓen, e huɓɓa yiite ka dow, bandiiji ɗin huɓɓa yiite ka dow, ɗin no sansantinira yimɓe guluuji ɗiɗi e goɗɗum ka woni. A sikkay ko guerre. Ko Lagine tun mi yi'iri ɗum ɗon. Walloowo ma no waɗira développement ka leydi ma, si on agressi ma, agressi peuple mum on, ko gouvernement on tun yi'ira ɗin piiji ɗon. An on mi annda ko honɗum mi wara hoore, ko waawata, ko mériti sifa ɗin piiji. Leydi ndi wi'aama ko leydi démocratie, haray ko yo mo kala wowlu ko gasata kon, maa no faamiri non, maa no faalira non. Ɗum ɗon addataa waɗude ko waɗi ɗoo kon. Kono ɓayru waɗi, min mi ƴettay conséquence on, ɓaa ko ɗum ɓe faalano. Ko woni mi ƴettata, ko ko tawi kon violation ji wonɗi ton ɗin, men sennday ɗi, mo kala ƴetta mo mum. Haray telen ma Kindiya ko ɗum ɗon mi waawi. Ɓen ɗoo ɓe yehi ɓe taƴi bogorooje ɗen fow, ɓe watti bogorooje maɓɓe. Ko min ɓe waɗan, min waɗana bail, ko min ɓe lannditoto ko woni ton. Hara, en tant que pays civilisé, démocratique, le gouvernement, même si c'est l'État qui font la violence, haray mi faamaali. Kono fof muuɗum, en jonni Allah. Amma fii Matam ɗo, Matam, mi waɗu demande, mi lanndii soodugol nokkuure nden. Mi soodi, fii soodugol nokkuure nden, procédure ji haanuɗi ɗin fof waɗaa. Ɓe ari, ɓe waɗi levé topographe, ɓe recense cuuɗi ko woni ton, aménagement nokkuure nden, ɓe valorise, ɓe waɗi prix, ɓe jonnimmi prix ko ɓe waɗi kon. Mi waawaali yoɓude la totalité nde wootere, mi yoɓi laabi ɗiɗi ka trésor public. Ari on tuma ko ministre Formo woni ɗon. Ministre Formo ƴetti paiement ji ɗin tawa e président on. Holli mo wonde mi gaynii e yoɓude. Président on moƴƴini décret présidentiel, siini wonde nokkuure an nden, nokkuure nde mi faalaa nden, o yeeyii lan nde, ko min jeyi. Haray hakkilan no okki, si ɗun ɗon wi'aama, wonaa valeur mun yeeyaa. Hay si tawno ko gratuit, e ko décret présidentiel, hari nden ɲande, après Allah ko président on, kanko halfinaa leydi ndin. Sikki haray wonaa wi'ugol CGJ ko yeeyiraa décret présidentiel, mais ɓayru ko ɗun, ɗun kadi en jonni Allah. Amma ko jeyde e Korontin, Korontin ko Texas Guinée, en e Américain ɓe hawti nokkuure nden, moƴƴini ɗii dépôt ji. E d'ailleurs, ko min waɗi étude sous-sol on, hari ɓe wi'ude biogaz no ton. Bana Sidibé, en 85, o lanndii lan yo mi waɗan mo étude e sondage pour le viabilité de le terrain. Ko minière ɗo ari on tuma, ko ɗon équipement ji ɗi woni. E directeur mine on o kuuliijo. E yehi ɓe waɗi sondage ila Tombon, haa meminoyi e ley ton fof, ndaara tawa biogaz alaa en. Ka yewtere amen ko 3 hectares ɓe jonnaynoo lan. Min e ɓe, e Américain ɓe ɓen. Fii moƴƴingol frigorifique e fitti. Denndaangal fruit ji wonɗi bonde e leydi ndin, ɗi ƴetteteno ɗi waɗee ɗon. Ɗin fruit ji, ɗi waawnoo wonde hitaande hara ɗi bonaali. Ko ɗum ɓe no wondude 60 millions de dollars. Malheureusement, ɓayru sondage on gasi, ko min yoɓi sondage on, ko ɓe jonnimmi ko hectare gooto. Américain ɓe ɓen wi'i, o hectare gooto ɗo yonataa, e projet on heƴataa ɗum. Jooni, yo min waɗu dépôt ji ɗon, e min ɗaɓɓa ka min waɗa dans le sous-région, e ka tawata haray ɓe jogii fruit comme la Guinée. Ɓaa la Guinée en heɓaali terrain ko faalaɗen. Ko ɗum min fuɗɗii tawi ko bee on tigi asa 5 mètres de profondeur, puisque ko lac, hay salitier, bateau salitier arino toon. Ko e ɗon min asi, min ƴawni, min naɓi leydi ndin, min hibboyi ka ɓaawo saare. Min addi leydi goo, min waɗi. Ɗum kutti men, ko kutti men o. Ko hikkitii ɗon kon, min fuɗɗi golle ɗen, min golli. Min ƴetti Espagnol jo, min jonni mo marché on, o ari o fuɗɗi gollude, o golli haa o waɗi, o iri sarapante on, o ɗumanni, henndu ari naɓi ɗum ɗon fof. Ɓay henndu ndun naɓi, laatii Espagnol jo on dogi. En geri fii o, fii no min hettira mo, ɓay impossible. Min tigi mi yehi Chine kadi, min soodi charpente goo, min ari. Mi yiidi ɗo e technicien ɓe Guinée yo, Guinée ɓe Ivoirien ɓe. Ko ɓen waɗi ko monti ɗon kon. Haa ka fewndii ɗo, meɗen gollude chantier on gasaali. Ɓayda ko o chantier Korotti empêche men timmingol baayi on Kindiya. Bon, tawi leydi seeɗa no heddii ton, kono en waawataa hettude leydi ndin si tawii gouvernement on jonnaali men accès. Men lanndii ɓe fii accès. Ɓe wi'i wonde ɓe luɓay men, so ɓe jonnay men provisoirement. Sikkude non haray accès provisoire e projet sifa ko on tigi jogii kon, ɗum ɗon waawataa wonde. Laatii, min golli ɗon kadi lebbi 11 meɗen gollude, min waɗi charpente on. Ɓeeno ɗon ɓe wi'i, ɓe anili ɗum ɗon kadi. Ila non ɓe anili ɗon, hari meɗen yoɓude taxe ji ɗin. Gila ɓe anili ɗon heɓi jooni. Ƴetti ɓe wi'i ɓe anili baayi on Kindiya, ƴetti ɓe wi'i ɓe siège, wiyete on naata. Ko pratiquegol ɗum ɗon ɓe woni. Ɓaa ɓe jonnuno men yo men yaltu Sandele. Tawi ɗum ɗon mettay fii. Tawi on tigi waawataa yaltude Sandele e investissement waɗaa ɗon, e ka yimɓe guluuji ɗiɗo woni, négocier fii no mi yiidira e ministre o, o jaɓaali. Mi yiide secrétaire général on, o yiide ministre on kadi, ministre jaɓaali men yiide. Wayi wa si tawii wanaa investisseur woni ko faalaa mo yiide, kanko mo naɓa fii développement leydi. Ɗum ɗon waɗi mi tawi yo mi jooɗo mi fanka, puisque hay si mi ɗaɓɓoyi, mi interveni, goɗɗo goo interveni, ɓaa wanaa o disponible, waawataa ma. Jaka ko woni waɗde ɗo, ko ɗum o hammanno. Awa, an o waɗiri ni. Ɓe fermi Matam, ɓe ari ɓe fermi Korontin. Hanki ɓe noddi men Korontin, ɓe hendi udditi magasin ji ɗin, ɓe yi'i ko woni ton, ko wo ko men yaltin e nder 72 heures. Ɗum ko yaltata, ko woni ton kon no yaltata hay e nder lewru. Ko leƴƴi leƴƴi o jooɗori, ko leñol pullo ngol woni waɗa maɓɓe e leydi ndin. Ɗum non c'est réalité. Ne mari fewndo ɗoo ni 400 e goɗɗum ko nanngaa, 200 e goɗɗum ko barminaa no ka laptaani, e 50 waraaɓe e nder 72 heures. Fow muuɗum a yi'ataa ton si wanaa pullo. Ko honɗum waɗi ɗum? Ɗum no wowli hoore mum, hay si goɗɗo lanndaaki non. Question on, réponse on no yeeso ma. Ɗum non, haray est-ce que hiɗon mari ko message ko adresse ɗon e lanɗo, kanko président Alpha Condé? Lanɗo on ko lanɗo fow. Kanko Alla faltini leydi ndi. Acca ɓe gayna dégâtji ɗin si mi waawa fewtude e lanɗo on. Ndaara si tawii o wa'ay wa Ibrahima Kourouma.